Hora samanginang pajupak kita muse di tahun yang baruon pasahat tamima di hita saluhutna selamat tahun baru ma di hita. Tama tadok mauliate jala tapasahat puji-pujian tutuhat tadebatan naung pataruh kita sian tahun naburuki tahun 2022 bongot hita marhite asini rohana tu tahun yang baruon tahun 2020 jala ditangiak ta takas hita toktong mangido pangurupion tu ibana jala porsea hita ramotanna hita di namandalani tahun naim baru 2020 sian nama muka sahak rodi na paujukon marhite video on rohami muse manjupangi hamu amanginang laho pasahaton akka pikiran nami na mungkin boi pamoraho kita diakka jamita nanaing si pasahatota manang nanaing si tangihonota di tonga-tonga ni parminggota nang haduan tu bulan Februari di akka partangyangatta di tanggal 8 Januari 2020 minggu tanah parjolo dung Epipanias jamita disi ima sian Matius bindu tolu ayat 10 tolu sahat rodi ayat 10 pitu. Matius bindu tolu ayat 10 tolu sahat rodi ayat 10 pitu. Dung hujahahami turpuki amanginang di bagasan tangyang jala dapat tami aka pemikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Turpuhon taringot tu pandidion nitu hatta Yesus Kristus. Takas do taboto ia pandidion ni si Yohanes pandidi ima pandidion taringot tu hamu baon ni rohat. Pandidion songot tanda hamu baon ni roha manadikon dosa jala mamuka ngulu naim baru. Gabi tubuh masuk sukun namar dosa do tu hatta Yesus Kristus ikon dohot ibana manjalo pandidion na pinatupan si Yohanes pandidi totu dohonot tama daong jala takasdo Yohanes pandidi pe manulak pandidioni marado pun Yesus ala diboto ibana pandidion na dipatupa ibana ima hamu baon ni roha mana dikod dosa dang mardosa Tuhan Yesus dang adopsi paubaon sian ibana ala ni dang patut ibana manjalo pandidion sian si Yohanes pandidi alai didok Tuhan Yesus ikon mardalan malang ikon dipatupa doi jala mardalan dipatupa ma pandidioni maradopon Tuhan Yesus Kristus marhitei taida na parjolo taida mau songon bentuk solidaritas asa songon pakilalaannya kana mardosa marhite pandidioni patuduhon solidaritas nasa pakilalaan doi bana dohot akka jolma pardosa nanaing sito busonna marhite hamateanna napa duahon taida marhite pandidioni odo muse dipatupa ibana laho pabadiahon akka nanaing mangihuton ibana gabi di ujungna gabi tona na arga do pandidionon gabi sada sakramen mai gabi sada ulaon na badia maon jala na naik patuduhonon na nunga di dalani ibana jala nunga iparbadiai ibana sada pandidion na badia aik na laho mamasu akka saluhut na porsea payason saluhut na porsea laho mangihuton ibana marhite pandidion na badia jala pandidion na badia martulu-tulu do itong nang tu hamamate dohot haheheonna muse jala tusido hita akan tardidi rap mate rap hehe dohot tu hatta Yesus Kristus ido lapatan ni pandidion nabadiai jadi marhite turpuk tahun ahama nang idauta dang namar dosa ibana alai fokus mahita ala minggu Epipanias do peon minggu parjolo dung Epipanias hapa patar
penyataan kasih Tuhan di son naing pukus hita jalan yang idauta tok tong depe di paingot hita solidaritas ni holong ni rohani Tuhan Yesus Kristus nama kilala parti naonan ni jolma di bagasan dosa na naing tobuson na haduan marhite hamatean dohot hahehonna. Kepedulian Allah, kepedulian Kristus, penyataan kasih yang besar, solidaritas upikir kami tusido pokusta, upikir kami tusido hita ditogihon turpukon na somat sohok dope tadok perhatian, na somat sohok dope kepedulian Allah bagi umat manusia. Kristus telah lahir ngadilehon pasu-pasu na arga tu hita alai takas dope muse di patu duhot tu hita holong ni rohana na doho ibana makilala pakilalaan ni akka pardosa jalan na parpudi marhite pandidionon takasma di patandahot tu hita ibana do anak ni debata paposon rohatta mangihuton ibana paposon rohatta mandalani ngulu di tahun na baruon doh tahun-tahun berikutnya saliling manguru do pehita ibana anak ni debata natai huton Tuhan Yesus Kristus na dohot ibana marnida jala makilala mamorsan dosata manusia. Selamat tahun baru.